Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog hnub tim 16 lub 11 hlis 2017. Ua cas nyob nyob tus nquab no cia li ya los ntawm peb lub qhov rai hauv peb hoob uas peb nyob yom. Kuj tsis paub tias nws nkag los ua dab tsi, ya los ua dab tsi hauv no thiab. Tab sis tej zaum nws kuj yuav yog ib qho yuav muaj teeb meem los yog nws yuav muaj ib qho zoo thiab kuj tsis paub thiab. Nyob nyob nws cia li ya los ntawm no. Coj mus saib seb ua cas nws ho tsis ya li thiab. Seej tshaj plaws li. Kom nws los noj txhuv, peb muab nws coj ci noj ntag. Nws cas los. Nws pom txhuv. Tus no no cia li yam, tus nquab no cia li lam ya los rau peb hoob. Ya los cas tsis nco qab pom li. Twb nyob kev nej ces yuav tsis pom thiab. Cas tsis nti li yog no na. Coj nej los saib tus nquab ntawm no li no xwb, nws yog ib qho uas txawv tshaj plaws li na. Nws kuj tsis kam ya li thiab kuj tsis paub tias yog nws ya los ua tus dab tsi hauv no thiab yom. Ib yam li thaum